Jadi na saboh cerita masa Saidina Umar, na sidroe ureuëng syik geujak meungadu bak Saidina Umar teuntang peurilaku aneuëk geuhnyan. Geuseuôt lé Saidina Umar, "Laqad aqaqta qabla an ya'uqqa 'alaika." Sungguh engkau telah durhaka dulu sebelum dia durhaka di atas engkau. Toh ciri-ciri ureuëng syik durhaka ateueh aneuëk, ureuëng syik nyang tidak mempersiapkan aneuëk geuhnyan menjadi aneuëk nyang mentaati aturan-aturan agama. Berarti tanyoe hana tapersiapkan aneuëk, tapasoe iéleumé agama lam dada aneuëk, sehingga aneuëk nyan jeuet keu aneuëk nyang durhaka, nyan nyang keusalahan lah geutanyoe ureuëng syik. Sebagaimana geupeugah lé Saidina Umar bunoe, "Laqad aqaqta qabla an ya'uqqa 'alaika." Ka awai durhaka gata ilée, sigohlom jih durhaka. Cuman hana geuistilah lam agama tanyoe, hana geuistilah ureuëng syik durhaka ngon aneuëk. Tapi durhaka ureuëng syik kon ngon aneuëk seubeuna jih. Karena tidak menjalankan perintah Allah, tidak mempersiapkan aneuëk-aneuëk yang mentaati aturan-aturan Allah. Jadi durhaka geuhnyan ngon Allah, sebab gara-gara aneuëk. Jadi hana geuistilah durhaka ngon aneuëk, hana istilah mantong. Tapi yoh ubé buet keujadian na. Ha, keujadian jih nyang keuh meunyoe lagée tapeugah bunoe hana tapersiapkan aneuëk nyang mengerti iéleumé agama. Sabab kon keusalahan dari aneuëk semata-mata, tapi juga imbas daripada keusalahan ureuëng syik.